Arwen Jones, helo. Helo. Sut wyt ti? Iawn, diolch, sut ydych chi? Fi'n oce, diolch. Fi'n gwybod bod e'n hwyr yn nos i'r ddwy o ni. Diolch am roed amser i fyny fi heno. Dim problem, diolch am gael fi. Ie, dim problem. Sut wyt ti? Dwi'n dy gweld ti ers o leia blwyddyn. Ie, fi'n gwybod mae wedi bod yn amser really hir erbyn yn dywe. Wel, o'n i gweithio fe mas, nes ti orffen, o ti'n Prentis gyda ni yn Sgil Cymru a gyda Golley Slater yn Gaerdydd. A nes ti orffen flwyddyn i mis Medi, yn do? Ie, do. Lle ges ti flwyddyn o Phrentisiaeth gyda Golley Slater. A fi'n gwybod bod ti'n gwneud lot ers hynny. Wel, gallech chi ddeud ni. Ti wedi bod lan a lawr i Lundain, a wedi bod mewn swydd a wedi gofod gadael y swydd oherwydd rhesymau newn ni siarad am nes ymlaen. Ie. A ti newydd ddechrau swydd newydd hefyd, Arwen? Ydw, ie. So mae wedi bod yn blwyddyn brysur iawn. A fel oedd ti'n teimlo, achos fi yn gwybod pan oedd ti efo Golley am flwyddyn, a atgoffa fi na, pa ran o Golley Slater o ti'n gweithio i? So, o'n i yn yr adran yn gwneud cysylltiadau creadigol, so oedd hynny'n cynnwys marchnata ar ffurf cyfryngau cyhoeddus, so eich press releases neu ar social media. Oedd lot o bethau, really, so o'n i hefyd yn gweithio dy influencers ar-lein, be bynnag o'ch chi'n gallech chi feddwl am pretty much o'n i'n neud. Fi'n cofio ti'n gweithio ar prosiectau reit ddiddorol yn dod ti, o ti'n gweithio ei fyny ar prosiect efo plas dŵr? Plas dŵr, oedd fe? Ie, na'n iawn. A wedyn, o gen ti, o ti'n gweithio fe rhyw product o'r Goodsheds yn y Bari? Ie. So... Loads o stuff gwahanol. Oedd lot o beth, o'n i hefyd yn gweithio ar ymgyrchoedd lot fwy cyhoeddus. So, oedd rhan fwyaf o fy ngwaith o gwmpas yr ymgyrchoedd addysgu gyda'r Llywodraeth Cymru. Oedd hynny hefyd yn cynnwys yr ymgyrch phrentisiaethau gyda Llywodraeth Cymru. So, yn hynny, o'n i'n digon lwcus i greu fideos gyda nhw, bach o interview yn siarad am fy mhrofiadau i fel PRENTIS, be byswn i'n deud i unrhyw un sy'n edrych at wneud phrentisiaeth, a beth mae phrentisiaeth fi'n mynd i roi ar gyfer fy nyfodol, really. So oedd hynny yn ymgyrch really diddorol, oherwydd o'n i really just yn gallu gweithio arno fe gyda'r elfen personol na, yn gwybod yn union beth mae phrentisiaeth yn neud ar gyfer pobl ifanc, a nid just pobl ifanc, unrhyw un sydd yn edrych at wneud un. So, Arwen, pan o ti'n ysgol, o ti yn edrych i wneud Phrentisiaeth o ddifri, neu nes ti syrthio mewn iddo fe? Oedd hanner, really. So, pan o'n i lot yn ifancach, yn 15 neu 16, o'n i'n edrych at wneud phrentisiaeth, ond yn anffodus, nath y pandemig curo ni. A doedd dim lot o gyfleoedd yn ystod y pandemig, jyst oherwydd oedd popeth di cau, a oedd gwaith lot yn llai, doedd neb rydyn gwybod beth oedd yn digwydd dros y misoedd nesaf. Ond yna, pan o'n i yn y chweched dosbarth, nath y cyfle yma dod lan i wneud y phrentisiaeth y Golley Slater, a hefyd gyda chi yn Sgil, a o'n i just fel, chi'n gwybod be, o'n i really eisiau wneud y cwbl o flynyddoedd yn ôl. Na i just ceisio am wneud e, ac os dyw hynny ddim yn gweithio, mae dal gen i yr opsiwn i fynd i brifysgol. Nes i cael cynnig
lle yn y brifysgol, a dyna be o'n i'n mynd i wneud. O'n i'n mynd i fyny i'r brifysgol, ond wedyn nes i gael yr interview gyda chi, a nes i gael y rôl, a o'n i fel, chi'n gwybod be, mae fe jyst yn blwyddyn, os dwi ddim yn gweithio, gallai fynd i'r brifysgol ar ôl y blwyddyn. Os dwi ddim yn gweithio, mae wastad opsiwn arall. Ond, dechreuais i yn y phrentisiaeth, a yn sydyn, oedd e o fewn y mis cynta, o'n i jyst yn gwybod taw'r, y penderfyniad gorau nes i wneud oedd wneud y phrentisiaeth. O'n i jyst yn really gwybod bod y phrentisiaeth yma mynd i agor cymaint o ddrysau i ni yn y dyfodol. Oedd lot o bobl yn deud bod nhw'n meddwl bydd well gyda nhw wneud phrentisiaeth oherwydd nes i ddysgu cymaint 6 mis cynta yna i'r pwynt oedd y bobl oedd yn dod syth allan o'r brifysgol, o'n nhw'n stryglo i ddal fyny oherwydd o'n i yn barod i cael y 6 mis cynta yna ar y dechrau, lle o'n i'n nawr yn gallu dysgu nhw. Wrth gwrs, a mae'n gwirionedd, yn dy brentisiaeth di, o ti'n delio hefo problemau gwaith, gyda external clients. Oedd o ddim fel bod ti yn cuddio mewn rhyw lecture hall, jyst yn gwrando ar rhywun yn gwneud rhyw lecture, ti'n bod? O ti allan yn gwneud y gwaith, yn dod ti, ti'n bod? Yn union, a fi wastad yn deud ni, os ydych chi'n edrych at fynd mewn i rhywbeth sydd nid jyst yn rhywbeth creadigol, so phrentisiaeth jyst ar gyfer y pethau creadigol neu'n rhywbeth fel hynny. Os ydych chi'n edrych at wneud rhywbeth lle ydych chi'n gwybod mae rhan fwyaf y swydd yn seiliedig o gwmpas sut ydych chi'n cyfathrebu dy bobl eraill, sut mae cyfathrebu chi dy bobl eraill yn mynd i effeithio ar y gwaith ydych chi'n cyflawni, mae hynny'n cyfle arbennig i chi jyst fynd syth mewn i brentisiaeth oherwydd dyna beth ydych chi'n dysgu, a ydych chi hefyd yn cael y qualification ar y diwedd i brofi bod chi wedi dysgu fe. So ar y pa lefel A's o ti'n neud, neu nes ti'n neud yn yr ysgol cyn neud y brentisiaeth? Nes i'n neud Cymraeg iaith gynta, drama, cyfryngau, a wedyn Welsh back. So ti'n sôn mewn gwirionedd, lle ddath y ddiddordeb mewn cyfathrebu, y marchnata, a fath yna ongl o oedd lot o dy waith ti yn Golley Slater yn ystod y brentisiaeth? Wel, fi'n cofio'r cwestiwn yma o'r gael yr interview. A fi'n cofio wneud pawb yn chwerthin yn ystod oherwydd nes i ddeud, yn ystod y pandemig, nes i gwylio sioe ar Netflix a oedd gweld y ffordd oedd y fenyw yma yn byw a'r pethau oedd hi'n cael wneud o ran ei swydd hi, oedd hynny'n union be o'n i eisiau wneud. So dyna beth nath wneud i fi penderfynu o'n i eisiau mynd mewn i farchnata. A oedd siarad y dad fi, oedd dad bach fel, here we go, here's another one of your ideas, fath o beth. Ond nath dad helpu fi ffindio'r phrentisiaeth, a nath ni siarad amdano fe, a fel o'n i'n deud, o'n i just fel, let's give it a go. Brilliant. A i ddechrau, o'n i yn teimlo fel bod ni'n byw bywyd fi fel y fenyw yma yn y sioe. Erbyn hyn, mae fy ngyrfa wedi cymryd bach o rawt gwahanol, ond dyna fel mae fe'n mynd yn dweud. Ie, yn union. I mean, realistically, os ti wedi mynd mewn i'r brifysgol, bydde ti ond yn dechrau dy drydydd flwyddyn nawr, ydw i'n iawn i feddwl hynny? Ie, mae hynny'n iawn, ie. A ti wedi bod yn ennill bywoliaeth a cyflog am bron i 15 mis. Ie. A mae pethau ti wedi gwneud dros y 15 mis diwetha, ag o fewn y waith o ti'n gwneud yn Golley Slater, ac fi'n cofio meddwl pan o ti yn Golley, o ti'n cymryd mlaen lot o
o waith difrifol, ti'n modd, it was happening, a you needed to be on top of it. A Yeah. beth fi'n meddwl yw, there was no shadowing, o ti ddim yn, dwi'n edrych ar beth mae rhywun arall yn ei heddi, ti oedd yn neud e. Yeah. A dyna be fi yn really hapus gyda'r cyfle yn Golley. Sy'n meddwl, gyda rai o bobl oedd ar phrentisiaethau eraill, oedd pawb fel, mae gen i lot o amser jyst i edrych ar y gwaith mae pobl eraill yn neud. O'n i bach fel, o'n i'n meddwl am fy mhen i, pryd wyt ti'n gwybod ti'n mynd i bod yn neud rhywbeth sydd yn cael ei rannu. A yn y misoedd cyntaf, fi oedd yn neud y pethau ni. So, yn syth o'n nhw fel, right, wyt ti'n gallu ysgrifennu ni dacanir i'r wasg? O'n i fel, okay, na i trial e. A dych chi'n gweithio nôl ac ymlaen ac yn cael y feedback, dych chi'n gweithio arno fe, os maen nhw'n, torri fe i gyd fyny a just deud mae hwn yn warthus, wel, fi'n gwybod wedyn bod e'n warthus a sut i wella, lle os ydw i'n gwylio pobl eraill yn neud y trwy'r amser, dwi ddim yn mynd i ddysgu, a fi ddim yn mynd i gwybod beth sydd yn anghywir, beth sydd yn gywir. So, oedd jyst yn gallu gwneud pethau o'r dechrau fi fy hunain, a dysgu beth sydd yn mynd yn anghywir a sut i gwella fe. Nath e galluogi fi, 6 mis lawr y lein, o'n i'n cael y cyfle i pretty much bod yn manager ar gleiant, a cymryd y cam ymlaen lle os oedd dim y cyfle i fi jyst i fynd yn really stuck yn gyda fe o'r dechrau, bydd hynny byth di digwydd. Na. A faint o gyfle yn Golley ges ti i ddefnyddio dy Gymraeg ti? Oedd lot o gyfleoedd, actually. So, oherwydd o'n i yn gweithio ar lot o bethau cyhoeddus, ar cleients cyhoeddus fel y Llywodraeth, fel ydych chi'n gwybod, mae polisi lle bod angen i'r Gymraeg cael ei ddefnyddio yn equal i'r Saesneg gyda popeth sy'n mynd mas i'r cyhoedd. Felly, o'n i'n gweithio lot ar cleients fel ni jyst i sicrhau bod popeth yn cael ei cyfieithu'n iawn. O'n i'n ysgrifennu lot yn y Gymraeg. Oedd lot o bobl yn yr asiantaeth hefyd yn siarad Cymraeg. Oedd adran dyn ni, oedd yn seiliedig jyst yn sicrhau bod y cyfieithu'n iawn, neu os oedd angen cyfieithiad funud olaf, ydych chi'n siarad yn nhw. Nhw oedd yn neud y pethau fwy creadigol, so os oedd dywediad ydych chi yn y Gymraeg a yn y Saesneg fel oedd un ar gyfer Transport for Wales, o'r enw The Early Bird Catches the Worm. Nath nhw defnyddio hynny, ond oedd angen cael y cyfieithiad yn y Gymraeg. Oedd yn cael yr un syniad, ond dyw hynny ddim yn cyfieithu'n iawn yn y Gymraeg. Na, mi'n siŵr meddwl amdano fe nawr. So, nathon ni ar adran Gymraeg isel lawr a jyst fynd, reit, be allan ni'n neud sy'n mynd i really gweithio a cael yr un, cymeriad ar dywediad cynta. So nathon ni isel lawr, neud bach o brainstorm. Oedd e jyst yn really nice cael y cyfle i wneud brainstorm fel ni ar y creadigrwydd yn y Gymraeg, yr un ffordd bysach chi'n cael yn y Saesneg, cos mae lot o bobl yn meddwl, mae popeth yn marchnata, mae popeth yn cael ei wneud yn y Saesneg, a wedyn yn cael ei cyfieithu, ond dyw hynny ddim wastad beth sy'n digwydd. Na, mae hwnna'n neis i glywed hefyd, achos mae Golley Slater yn gwmni adnabyddus, mae hwnna'n fawr. Oedd yn gret lle o ti wedi cael dy leoli, o ti reit yn ganol Gaerdydd, yn ti? Ie, yn union. A dwi'n gwybod o ti'n mwynhau gweithio yn canol y ddinas, a teithio nôl adre, a oedd y buzz yn doedd y ti, a buzz o gweithio na, mae bobl ifanc yn gweithio na gyda ti. Ie, oedd. Oedd yn really neis. Oedd pawb fel bach o teulu bach, so oedd mynd i'r gwaith pob diwrnod, just yn amazing.
Fi siŵr o ti'n meddwl yr un peth, ond mi ath y flwyddyn gyntaf di, oedd y flwyddyn gyda Goli, yn gyflym iawn, yn do. Do. Oedd e erbyn i'r mis Medi dod, o'n i mor drist yn gwybod o'n i'n gadael. Oedd e'n mis reit anodd, cos o'n i ddim eisiau gadael, ond ie, oedd y blwyddyn di fynd yn really gyflym, a sgen i dim byd o'n pethau da i ddeud. Ond mae rhaid i ddweud hefyd, Arwen, mi oedd ti mewn cohort, mewn grŵp gyda prentisiaid eraill, ond oedd y prentisiaid eraill i gyd yn gweithio'r BBC. Ie, yn union, ie. So, mewn gwirionedd, rhaid ti rili ffitio mewn efo, ddim jyst efo Golley Slater, ond efo'r criw newydd o brentisiaid, oedd yn gyd yn nabod i gilydd o'r BBC. Ie, i ddechrau, oedd e mor anodd, cos oedd pawb wedi cwrdd ei gilydd yn barod. Nathon nhw fynd mewn yr wythnos cyn yn y BBC a cael bach o to a siarad â line manager nhw. Oedd pawb yn ffrindiau yn barod. So, oedd y diwrnod cyntaf yna yn sgil, oedd e'n anodd, ond oedd pawb mor groesawgar. O'n i yn really poeni, o'n i ddim yn mynd i wneud ffrindiau, ond fi'n hapus i ddeud bod gen i ffrindiau am fywyd, diolch i Sgil Cymru. So, er bod ni ar draws, gwahanol llefydd, o'n i'n meddwl oedd e'n mynd i fod yn roestur, ond fi'n really hapus i ddeud oedd e ddim. Na, mae rhaid fi ddweud, Arwen, pan yn amlwg o'ch chi'n dod mewn i ni ar gyfer blociau dysgu, ac ar ôl y bloc dysgu cynta, ond eithon ni anghofio bod chi ddim i gyd o'r un lle. Ie, yn union. A chi gyd nawr eich gilydd mor dda. Ie, oedd e'n really good, a fi'n gwybod mae lot o bobl yn dweud taw cohort ni oedd un o'r rai fwyaf agos, a fi ddim yn gwybod sut nath e ddigwydd, cos bod nhw gyd yn y BBC, oedd pawb ar bethau mor gymysg, a ddim yn gweld ei gilydd trwy'r amser hefyd. Oedd rhai yn, o'n nhw gyd yn adeiladau gwahanol a phethau fel hynny. Nid yn unig ar lloriau gwahanol yn yr un adeilad. So, fi'n meddwl, oedd y ffaith bod oedd pawb dros y lle i gyd. Oedd e'n neud e lot yn haws pan oedd ni gyd yn dod nôl, oedd pawb yn teimlo fel o'n i'n ffrindiau, oedd ddim wedi gweld yn gilydd am flynyddoedd yn dal i fyny, so oedd e'n really good. Ie, neis. Ond wahanol wedyn, pan nes ti orffen efo Golley ar ôl dy flwyddyn, roedd apprentice y BBC yn cael 6 mis ychwanegol, yn dôn? Ie, do. So, oedd hynny yn really anodd, jyst oherwydd oedd yn yr wythnosau pan oeddwn ni'n ceisio gorffen ein gwaith cwrs ar gyfer Sgil Cymru, oedd pawb eraill fel, ti'n gwybod be, mae dal gyda ni 8 mis ar ôl, mae fe'n mynd i bod yn absolutely amazing, fi'n mynd i gofyn am hyn, fi'n mynd i ofyn am hyn, a o'n i yn ista yna yn poeni, cos o'n i fel, reit, fi angen gorffen fy ngwaith cwrs i gyd, ond mae gen i 2 fis i edrych am swydd. Fi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd. Fi ddim yn gwybod pa gyfleoedd fi'n mynd i gael ar ôl hyn, os ydw i'n mynd i gael cyfleoedd, a roedd y pryder yna yn syth, jyst yn really anodd. Y pryder oedd un o'r pethau mwyaf anodd i delio da ar ôl gadael Golleys, cos o'n i jyst ddim yn gwybod beth oedd i ddod, a fi'n rhywun sydd yn hoffi gwybod beth sydd i ddod, hoffi wneud cynlluniau, so ddim yn cael cynllun, really ddim yn neis. Na, allai ddechmygu, a peth yw hefyd, fi'n gwybod, achos oedd y adborth o'n i'n cael nog yn Golley amdano ti, o'n nhw wedi gwirioni efo ti, just yn anffodus, oedd na ddim swydd i gael. Ie, yn union. Oedd e'n really anffodus, cos oedden ni gyd i fod yn really agored yn gilydd pan wnaethon ni gael y cyfarfod jyst i ddeud dod dim swydd. O'n i fel, mae hynny'n really drist, cos fi really eisiau aros, a o'n nhw fel, dyn ni really eisiau cadw ti mlaen, ond dos dim swydd. So oedd e'n really anodd, ond fi wedi dal fyny gyda pobl o Golleys ers hynny, a mae pawb, so wedi cael effaith ar ein cyswllt ni, a dyn ni gyd yn gwybod bod e actually wedi bod
yn well bod fi wedi gadael oherwydd y cyfleoedd fi wedi cael ar ôl ni. Ie, a sôn am y cyfleoedd, sôn amlwg o ti'n gadael goli yn y mis Medi 2023, a dwi'n cymryd o ti'n dal yn chwilio am waith, o ti dal yn rhoi applications allan ac yn chwilio am swydd, ie? Ie, so o'n i'n edrych trwy'r haf i gyd, o'n i'n edrych yn y mis Medi, a o'n i'n digon lwcus i ddechrau. Nath sew gyda chi cynnig fi swydd am gwbl o fisoedd, just bod fi ddim yn mynd mewn i ddim byd. A oedd hynny really, really nice, cos oedd e just oedd e'n tawelu'r pryder na bach, cos o'n i ddim angen poeni am beth oedd i ddod, a oedd gen i sail ar gyfer wneud cynllun ar gyfer y misoedd i ddod. Wrth gwrs, mae hwn yn rhywbeth mae Sgil Cymru wedi wneud yn y gorffennol yw, os oes rhywun ar gael am bod ni angen rhywun, ni wedi cymryd ymlaen am be it ychydig wythnosau neu misoedd, a mae'n gret bod chi'n teimlo bod chi'n gallu dod nôl at hynny, ond ddim fel PRENTIS, ond fel cydweithiwr, ti'n meddwl? Ie, yn union. A fe si ato ni, mae'n amser oedd ni'n rili angen ti, achos oedd gyda ni cohort newydd o phrentisiaid yn dechrau. Ie. A mae'n gwirion, ti'n y person ffit gorau, rili, achos o ti'n gwybod be o'n nhw gyd yn mynd drwyddo. Ie, yn union. O'n i'n gwybod beth oedd y pethefnos cyntaf na fel. Maen nhw ddim yn wythnosau hawdd i ddeud e. Ond ie, oedd e'n rhywbeth berffaith mewn amser anodd, a fi methu bod yn fwy ddiolchgar gyda'r cyfle. So tra ti gyda ni, fi'n cofio oedd gen ti gyfweliad. Ie, so ges i gyfweliad ar gyfer aelod seneddol yn De Cymru, a o'n i ddim yn disgwyl lot ohono fe, o'n i'n meddwl, o'n i'n estyn bach ar gyfer cael y swydd, o'n i bach fel, ti'n gwybod bit, like, it's a bit out of my remit. Ond, na i drio le, os fi'n cael y swydd, amazing, os fi'n cael e ddim yn lico fe, you know, na i edrych am swydd arall, a os o'n i ddim yn cael e, oedd e'n ffain, o'n i dal yn gweithio dy chi, a o'n i dal yn joio'r swydd, ond o'n i fel, reit, na i fynd am y gyfle. So, nes i gael y cyfweliad ar fore dydd Mawrth, a fi dal yn cofio fe. So, fe'n bore dydd Mawrth, am 11 o'r gloch yn y bore yn Bari. A wedyn, o'n i'n poeni bach, o'n i bach fel, fi ddim yn gwybod os mae'n mynd i fod yn good, a ar ôl y cyfweliad, o'n i'n poeni, o'n i fel, o'n i'n siarad lot am yr un beth nawr, a doedd dim lot o, nes i ddim fod yn rili agored at y pethau, yr holl bethau fi wedi bod yn gweithio ar, o'n i fel, na, fi honestly, oedd hynny'n warthus. A wedyn nes i gael galfad erbyn 2:30 yn y prynawn, o'r aelod seneddol yn cynnig y swydd i mi. O'n i bach fel, oh my goodness! O'n i bron ddim yn credu beth oedd e'n deud. O'n i bach fel, ydy'n cymryd joc neu rhywbeth, ond ie, nes i gael y cyfweliad, a athyn really, really good. Nes i gael y swydd, a fel maen nhw'n deud, the rest is history. So, nes ti weithio dyn nhw fel swyddog cyfathrebu, ie? Ie, na fe, ie. A o ti'n beist yn y Bari, lle lyflu weithio fi'n siŵr. Ie, mi oedd. A pa fath o gyfleoedd ges ti? Be yn union oedd dy waith i? Rhaid ni drwyddo typical day, falle, ti'n mo? Wel, yr unig peth yw, mae typical day ddim yn typical day. Yn newid trwy'r amser. So, byswn ni'n deud, fel arfer, be o'n i'n gweithio ar oedd datganiadau i'r wasg, helpu gyda unrhyw e-byst oedd yn dod mewn, oedd yn
ar unrhyw ymgyrchoedd specific o'n i'n gweithio ar fel mynediad at fysiau yn yr etholiad, neu oedd rhai o pethau lot fwy cymleth, fel y local development plan, neu hyd yn oed solar farms, oedd lot o amryw o amgyrchoedd. Bys ni'n dweud, datganiadau i'r wasg, cyfryngau cyhoeddus, fel Facebook yn bennaf, ac yn ceisio tyfu'r audience ar hynny, jyst i sicrhau bod ni yn un o'r pwyntiau cyntaf mae'r pobl yn yr etholiad yn fynd at pan mae angen help iddyn nhw, cos dyna beth mae aelod o seneddol yna am, maen nhw eisiau helpu. So, dyna beth oedd rhan fwyaf o'n swyddi yn bennaf, ond oedd lot o'r gwaith o'n i'n wneud yn ehangu, so oedd gen I ddiddordeb ar i fyny addysg a hefyd iechyd a lles, so o'n i'n gwneud lot o briefiau ar gyfer beth oedd addysg fel yn Bro Morgannwg, so nes I, mae bach o, mae'r ysgolion yn cael ei arian, mae'n cael ei penderfynu gan Llywodraeth Cymru ar sail fformula. Mae lot o bobl yn dweud bod y fformula yna nawr massively allan o ddyddiad. So nawr mae ysgolion yn y Bro Morgannwg nawr yn hollol ddifreintiedig I gymharu ag ysgolion yn llefydd eraill yng Nghymru. So, nes I wneud lot o ymchwilio I fewn i'r pwnc hynny, gael stats, faint bob dysgwr oedd yr ysgolion yn y Bro Morgannwg yn colli allan yn ddigymharu ag ysgolion eraill o gwmpas Cymru. So, oedd lot o beth amrywiol. Oedd popeth wastad yn gwahanol pob diwrnod, so o'n I ddim yn cwestiynu pob diwrnod, pam ydw i'n gweithio yma, neu be dwi eisiau gwneud, neu unrhyw beth fel ni. Na, mae'n swnio fel bod e'n rili yn eang iawn, ti'n modd? Mi oedd, ie. Ond ges I gyfle yn I fynd lot a fod y waith I fyny Llundain? Do, mi wnes I. A cwrdd â lot o bobl? Ie, so nes I gwrdd â cwbl o gweinidogion yn San Steffan. Nes I hefyd cwrdd â'r prif weinidog lawr ym Bro Morgannwg hefyd. So, oedd lot o amryw o gyfleoedd yn wedig yn y Llundain yn mynd I gyfarfodydd gyda gweinidogion, gweithio dyn nhw ar amgyrchoedd fel gweithio ar gael train station yn un o'r pentrefi yn Bro Morgannwg. So, oedd lot o gyfle I gwrdd â lot o amryw o bobl. Dwi'n meddwl nes I ddal ti ar y newyddion mewn rhyw fragdi. Ife ti o dde? Sorry. Mewn fath o brewery, neu bragdi, neu rhyw bar. Oh my gosh, yeah! Achos o'n i'n meddwl... O'n i'n ystod ar prif weinidog. Ac o'n i'n gwylio fe, beth I hel, ys Arwen? A ti'n dweud ti'n cael nhw gyd? Ie, fi'n cofio ni. Oedd ni'n diwrnod really, really good. Oedd e'n ddyn really, really lovely, a oedd e'n berson mor neis, a oedd e jyst yn really neis gael cyfle I ystod y fe, a jyst cael trafodaeth
normal o fewn, oedd e'n tymor o ddim really yn normal. So, oedd e'n really, really nice. So, beth ddigwyddodd yn eich swyddfa chi then? Achos fi'n gwybod oedd gennau Apprentice Lenny yn gweithio yn yr adran newyddion pan dorodd y newyddion bod yr election yn digwydd mewn 6 wythnos. So, beth ddigwyddodd yn eich swyddfa chi? Siw bod pawb yn rhedeg o gwmpas yn frantic? Wel, oedd un o gydweithwyr fi, oedd e'n gweithio o gatre, oherwydd oedd wedi fynd nôl i weld teulu fe. So oedd e'n texto fi, screenshots o Twitter, oedd e'n trio wynd fi lan, being like, it's been called today, it's been called today. And I was like, no, it's not, stop winding me up. No. Because o'n i'n just really eisiau fe i ddigwydd diwedd y blwyddyn. Bach o amser i baratoi, gwybod be fi eisiau wneud yng ngyrfa fi, bach fwy o amser i baratoi. A oedd e fel, mae fe mynd i cael ei galw, mae fe mynd i cael ei galw. O'n i fel, na, mae fe ddim, ti just yn jocan, ti just yn jocan. A wedyn oedd chwaer fi di texta fi, yn mynd, do you think he's going to call it today? O'n i fel, na, mae fe ddim, na. A wedyn oedd cydweithwyr fi, o 2 cydweithiwr arall dy fi yn y swyddfa. A nhw fel, mae fe di galw press, press event. Prynawn ma ni fel, na mae fe ddim. Mae fe ddim yn digwydd. Nath nhw fynd gatre i oelio fe, a oedd gen i bach o drive i fynd nôl, so o'n i fel, right, na i just goelio fan y swyddfa. A pan nes i glywed y geiriau yna, nes i just grio, o'n i just fel, fi ddim yn barod, fi heb di paratoi, fi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, nes i just crio, cos o'n i fel, oh my gosh, fi ddim yn barod. Oh my God. I fi fel, Arwen, ti'n iawn yn texto fi, and I was like, just roi fi 2 eiliad, please. Just roi fi. So, oh my God. Oedd aelod seneddol fi, oedd e mewn conference, a oedd e'n siarad yn y conference, so dim ffôn dy fe trwy'r diwrnod. Dyna nath e ffind allan bod yr etholiad wedi cael ei galw ar ôl i reporter approach fe ar ôl y conference a dweud, do you know the election's been called? Oedd e fel, no, it's not. A oedd y reporter fel, he's literally just announced it. A oedd aelod seneddol fi fel, please get me, I need to go speak to my team. Achos, o'n i wedi disgwyl falle bydde eich swyddfa chi yn cael rhyw fath o wink, nod, sort of like... Oedd neb yn gwybod. Okay. Oedd absolutely neb yn gwybod. Oedd pawb yn completely blindsided. So, wnaethon ni cael cyfarfod y noson hynny, jyst i siarad am beth sy'n mynd i ddigwydd dros yr wythnosau i ddod, cos oedd pawb yn yr un cwch fel, dyn ni ddim yn gwybod beth sy'n digwydd. A nath yr etholiad cael ei galw ar y dydd Mercher, fi'n meddwl, neu ar y dydd Iau neu y dydd Gwener, oedd y prif weinidog yn dod lawr i Bro Morgannwg. So, oh my gosh! I rili deall beth oedd yn mynd i ddigwydd, beth oedd yn mynd ymlaen, oedd e just yn like, reit, mae gennych chi noson i gysgu, a wedyn, get to it. Mae lot o bethau oedd angen canslo, popeth oedd yn y calendar, oedd gennym ni funding surgery di cael ei yn y calendar gyda'r gronfa cymunedol, y lottery, so angen canslo popeth, a o'n i jyst yn deud wrth pawb, o'n i fel, dyn ni ddim yn gwybod beth sy'n digwydd, cysyllta ni ar ôl yr etholiad, a bys ni'n fwy na hapus i helpu chi, ond dyn ni ddim yn cael helpu chi tan hynny, cos fel ydych chi'n gwybod, mae'r parliament jyst yn stopo. So, oedd angen stopo popeth. Oedd e jyst yn really, really gloi, a oedd e yn literal whirlwind. So realistically, mae'r 6 wythnos sy'n dilyn wedyn, batrwm o 6 wythnos sydd wedi bod yn holl o wahanol i'r misoedd sydd wedi bod yn gweithio gyda neu i o'r blaen, yn union. Yr unig cyfle o'n i'n cael ei ystedd
A fi ddim yn deud ystedd wrth fy nesg, fi jyst yn meddwl ystedd, full stop, oedd erbyn y nos neu pan o'n i'n cael fy ngynio. Oh, shattering. Ie, yn union. Erbyn y 6 wythnos na, oedd pawb, fi'n meddwl nes i genuinely cysgu am wythnos i gyd. Oh my god. A wedyn ti'n gofyn mynd allan ac yn canfasio, ac yn campeinio, ac bod allan ar y stryd, knocking on doors, y fath yna beth? Ie, so beth oedd angen cael ei wneud, oedd angen lot o strwythyr gyda'r ymgyrch, a oherwydd rolau pobl, a oedd rhai pobl oedd yn gweithio ar yr ymgyrch ac yn rhedeg yr ymgyrch wedi penderfynu o'n nhw ddim yn gallu gweithio arno fe yn yr un ffordd oherwydd o'n nhw methu delio dy fe. So oedd angen i fi a cydweithio'r fi sefyll fyny wedyn, just i gamu mewn mwyn rhedeg yr ymgyrch oherwydd heb iddyn ni sefyll fyny, doedd dim ymgyrch. Oh my god. So nes i gyda cymorth cydweithio'r fi, wnaethon ni rhedeg yr ymgyrch. Bear in mind, yr etholiad cyntaf fi actually o'r oedran i gael... Bleidleisio? Oh my gosh. So mae'r etholiad cyntaf o'n i'n cael pleidleisio fewn ni, o'n i'n gweithio fe ac yn rhedeg ymgyrch. Oh my gosh. Ond rôl fi yn yr ymgyrch wedyn oedd jyst ffocysu ar strategaeth popeth, penderfynu pwy oedd yn mynd lle, pa amser yn wneud beth, edrych ar y data i weld, mae rili angen iddyn ni targedu yr ardal yma, maen nhw'n bobl sydd fel arfer yn, be dyn ni'n deud, swing voters. Yeah. So, gallen nhw fynd naill ai ffordd, so oedd e'n rili bwysig iddyn ni rhoi'r cyfle iddyn nhw siarad gyda'r y candidate pryd ni, cos doedd ddim cael deud aelod seneddol. Jyst roi'r cyfle iddyn nhw siarad gyda'r candidate i godi unrhyw problemau oedd dyn nhw. A beth oedd yn rili neis i weld oedd y rhan fwyaf o'r peth oedd yn dod i fyny ar y drws oedd y pethau local. Doedd e ddim yn y pethau oedd yn digwydd ar dros y wlad, oedd e jyst yn beth oedd yn digwydd ym Mro Morgannwg. So then, yr arian roedd yr aelod seneddol wedi cael ar gyfer Bari, a pa waith bydd hynny yn cynnig ar gyfer Bari, a pa ddyfodol mae hynny'n mynd i roi. A hefyd wedyn ei ymgyrchoedd eraill fel ceisio gael train station yn un o'r pentrefi, neu ceisio oedd e'n gweithio at gael fwy o drenau yn fynd, fel 2 awr yn fynd trwy'r bro yn lle 1 awr, pethau fel ni. A deitha fi nawr, so gwaith, byw o bod yn y Bari, siwr fod, ddim yn mynd adre o gwbl. Yeah, pretty much. A wedyn, ar y nosiainau, yr etholiad yn cwmpo, a canlyniadau'n dechrau dod drwyddo, a ddeithon ni beth ddigwyddodd. Ie, oedd y diwrnod hynny'n rili anodd. Ni lan am 4 yn gweithio. Fi'n deud gweithio yn ymgyrchu. So, oedd hynny yn ceisio sicrhau bod y strategaeth ni ar gyfer y diwrnod yn iawn, a penderfynu ar beth sy'n mynd i ddigwydd, a jyst sicrhau bod pawb yn iawn gyda beth oedd yn mynd i ddigwydd y diwrnod ni. A wedyn, oedd e'n ymgyrchu trwy'r diwrnod i gyd. Ymgyrchu trwy'r diwrnod i gyd, a wedyn erbyn y nos. Oedden ni angen yn ystod y nos wedyn, so beth sydd yn digwydd yw, dyn ni yn gwylio ac yn sicrhau bod bod y pobl sydd yn cyfri'r pleidleisiau yn iawn, a bod pob pleidlais yn mynd yn y bocs cywir,
Ond hefyd, un y rhôl sydd yn really bwysig yw rhywbeth called sampling. Right. So, be dyn ni'n neud yw, dyn ni'n gwylio, maen nhw'n dod â bocs, deud nawr bod e'n bocs ar gyfer, maen nhw'n cael ei rannu fel ward, fel Right. fi'n meddwl bod chi'n gwybod. So, Yeah. yn Bari mae gennych chi barac, nawn ni ddeud. So, Yeah. maen nhw'n troi'r bocs ben i weired, mae'r pleidleisio yna wedyn yn cael ei dosbarthu o berson i berson sydd yn cyfri, a maen nhw yn cymryd allan pob un sydd ddim yn cyfri. So, os mae marc yn y bocs, mae fe'n cyfri, ond bod dim marc yn unrhyw bocs eraill. Right. A os maen nhw'n cael eu diffes, mae rai pobl, oedd cwpl nath ysgrifennu, this is a wasted vote, or this is rigged, neu rhywbeth fel hynny, Oh, gosh, okay. mhob etholiad. So, jyst yn cael gwared ar nhw, ond be dyn ni wedyn yn neud yw dyn ni'n gwylio ac yn ceisio cyfri faint o bleidleisio sydd yn mynd i bob parti yn y bocs na. So, dyn ni ddim yn gallu gwylio pob un person sy'n cyfri. Na. Ond y syniad yw, mae sampl ni yn, fel fi'n dweud, sampl. So, dych chi'n, dych chi'n edrych ar 20% o'r bocs i gyd, a chi'n neud sampl o'r pleidleisio sydd o fewn 20% o'r bocs i gael bach o syniad gyda sut ydych chi wedi wneud yn yr ardal yna. Right. A wedyn mae hynny'n rhoi data ni ar gyfer unrhyw fath o etholiad sydd i ddod, fel un ar gyfer council neu ar gyfer Senedd Cymru. Mae'n just lot yn haws iddyn ni gael y data i baratoi ar gyfer nhw wedyn. So, faint o gloch daeth y canlyniad drwyddo ar gyfer dy ardal di? Wel, wnaethon ni dechrau cyfri am 10 o'r gloch, a wedyn wnaethon ni gael y canlyniad am 2. Yn y bore? Ie, yn y bore, ie. Right. A wedyn, o ran yr canlyniad wedyn, beth yn digwydd i'r swydd di? Wel, yn syth, dyn ni'n gwybod, dyn ni'n colli'n swyddi ni. So, os mae'r candidate, fel dyn ni'n deud, neu'r aelod seneddol blaenorol yn colli'w seddau neu hi, mae tîmau neu hi i gyd yn colli swyddi nhw. So, oedd 4 ohonyn ni yn y swyddfa. Brutal, dydi? Ie, a oedd pob un ohonyn ni wedi colli'n swyddi ni. Oh my gosh. Yeah. A beth amdano fe ei hun? Gollodd, fi'n gwybod bod wedi colli swyddau, ond oedd dal gyda fe waith? Wel, na. Cos oedd yn aelod seneddol, a dyna beth oedd yn gweithio ar yn benodol, a dyna beth, oedd yn disgwyl. So, ar ôl iddo fe orffen, oedd yn yr un cwch â ni, lle oedd pob un ohonyn ni nawr yn gweithio ar CVs ni, yn cynnwys yr aelod. God. So, a fi'n siŵr bod hwnna'n sioc, a fi'n siŵr bod yr adrenaline rush ti'n newydd gael o 6 wythnos o ymgyrchu, a wedyn popeth fatha di chwalu mewn noson fel tai, ti'n mewn? Ie, yn union. Fi wastad yn deud, oedd e mor anodd, nid oherwydd o'n i gyd i colli'n swyddi ni, ond yn ystod ymgyrchu, dych chi'n dod really yn agos at eich gilydd, dych chi'n gwario bron pob awr o bob diwrnod dych gilydd, a dych chi'n neud popeth dych gilydd, so, a dych chi'n just dod fel teulu, a o'n i'n gweld ein gilydd pob awr o bob diwrnod, 7 diwrnod yr wythnos, a o fewn noson, oedd hynny gyd i chwalu. So, nid yn unig o'n i'n cael y trystwch na o golli'n swyddi ni, oedd hefyd y trystwch na o colli'ch teulu chi hefyd. Oedd e'n teimlad really odd. Ie, fi'n siŵr. Unig beth allai gymharu fe gyda yw gweithio ar gynhyrchiad teledu.
drama, a bod ti wedi bod yn gweithio ar bobl yma yn agos iawn, oriau hir am hyn a hyn, fel o ti yn, ti'n modd? A wedyn y diwrnod nesaf, mae pawb ar ôl sort of end of shoot, mae pawb yn mynd adre. Ond yr unig beth byswn i'n deud i gymharu am hynny oedd gyda hynny, oedd gennych chi rhywbeth oedd yn mynd allan, rhywbeth llwyddiannus, mae pawb yn gweld. Mae pawb yn mynd i gwerthfawrogi yr holl waith a'r holl, the blood, sweat and tears oedd yn mynd mewn i hynny, lle gyda rhywbeth yn yr etholiad, dwi ti ddim yn gweld mae pobl yn meddwl bod y pobl yma, sôn nhw'n bobl, maen nhw, fi wedi gwrdd â lot o bobl sydd yn meddwl bod pob politician fel robot, does dim teimladau yn dyn nhw, ond mae pawb yn pobl. Yn gwmwth. Blood, sweat and tears, just gweithio galon ma allan a wedyn, bwmff, that's it. Well, literally, gyda'r nifer o paper cuts nes I gael, there's the blood, gyda'r sweat, gyda cerdded o gwmpas pob diwrnod yn yr haul na, a wedyn tears pan ydyn ni'n golli, whirlwind. So, dwi'n tybio ar ôl hynny, gyda chi fel break, nes I sôn bod ti wedi cysgu yn bron I wythnos. Mi wnes I. O'n I teimlo fel Sleeping Beauty, ond gyda'r holl waith galed, fi'n siŵr o'n I ddim yn edrych fel bach o beth. O'n I mor blinedig. Ac oedd gen ti gyfnod wedyn o amser o ti'n gwybod bod gen ti ddigon o gen ti waith am hyn a hyn o fisoedd, cyfle I ti edrych am swydd newydd, so oedd gennym ni 4 mis just I, cloi'r swyddfa, gorffen gwaith ni gyd, sicrhau bod pawb yn yr etholaeth yn gwybod pwy yw'r aelod seneddol newydd, sut I gysylltu â nhw, a just rhannu popeth draw lle bod angen. A y peth fwyaf trist oedd angen cymryd ein dysgu ni ar wahân a cymryd nhw i'r recycling centre. Just y pethau bitw fel yna, oedd jyst yn anodd I wneud. God, Gobeithio ydych chi cael fath o night out neu rhywbeth ar ôl yr etholiad? So ni wedi cael dog yn barod, a dyn ni hanner ffordd trwyddo ceisio cynllunio ein nes a ni cyndolig. Wow, good. Nawr, deithon ni arach, mae yna newyddion hapus ar ôl y newyddion trist yn does. Deithon ni ble yw ti nawr? Ti wedi cael swydd newydd a ti wedi bod yn neud am ychydig wythnosau erbyn hyn? So mae fe just I bod dros mis ers I fi ddechrau swydd fel swyddog cysylltiadau ac ymgysylltu. Swyddog cyfathrebu ac ymgysylltu. So, gyda'r gronfa gymunedol y Loteri Genedlaethol. Wow. So, mae hynny wedi bod yn wych, So, mae rôl fi yn y gronfa yw just fi yn wneud cyfathrebu ac ymgysylltu na fel ydych chi'n disgwyl o swyddog cyfathrebu, ond oherwydd fi wedi bod yn gweithio yn wleidyddiaeth, fy rôl I sydd yn wahanol i'r swyddogion eraill yw I ffocysu ar y public affairs. Wow. So gweithio gyda'r gwleidyddion, a'r key stakeholders, a'r sut ni'n gallu helpu nhw, a sut maen nhw'n gallu helpu ni, a just cael y cysylltiad na gyda'r gwleidyddion a'r stakeholders, oherwydd nhw sydd yn wneud y penderfyniadau, ond eto gyd, nhw sydd yn sicrhau bod pobl yn yr etholaethau nhw yn cael y gwybodaeth mwyn manteisio ar y grants mae'r gronfa yn ei rannu. Right, fi'n gweld. Wel, mae'n swnio'n eitha. Beth sy'n od yw dy swydd diwetha di o fewn gwleidyddiaeth, a wedyn mae hwnna di symud ti mlaen I dy swydd newydd di, really, ynddo ti? Yn union, a oedd e'n wych, cos yn
yn y swydd blaenorol, o'n i'n gweithio gyda'r gronfa ar wneud funding surgeries gyda'r aelod seneddol i sicrhau bod grwpiau cymunedol yn yr etholaeth yn gwybod sut i fanteisio ar y grantiau ac ar arian o'r gronfa. So, oedd e bron fel o'n i'n dod yn full circle pan o'n i'n dechrau'r swydd. So, o'n i'n bach fel, so the tables are turned. O peth yw hefyd, o ti'n gwybod naws y swydd, yn dod ti? Ti'n gwybod be i ddisgwyl falle o'r swydd? Ie, yn union. A un o'r pethau mae nhw yn y gronfa di fod yn really, I guess swnllyd am yw gwybod bod fi'n gwybod beth mae fe fel o'r ochr arall. So, rôl fi yw sicrhau bod hynny yn cael ei adlewyrchu yn y strategaeth. So, fi'n gwybod, sdim pwynt iddyn ni anfon e-bost ar gyfer rhywbeth sydd yn, os ydych chi'n siarad am San Steffan Day, does dim pwynt iddyn ni anfon fel invitation i rhywbeth ar y dydd Gwener, os mae fe ar gyfer rhywbeth sydd yn digwydd yn San Steffan, oherwydd, mae'r aelodau seneddol nawr yn ei etholaethau nhw, a dyn nhw ddim eisiau gwybod beth sy'n digwydd yn San Steffan, tan bod nhw'n cyrraedd San Steffan yr wythnos wedyn. A wedyn mae lot fwy o risg bydd yr invitation yn cael ei golli gyda lot o e-byst eraill o bobl yn yr etholaeth. So mae fe jyst yn fod yn fwy strategol gyda beth sydd yn mynd allan am ba amser a sut mae fe'n mynd i gael effaith. Ti'n gwybod beth fi'n meddwl? Ie. A yn siarad yn full circle, beth sy'n ddiddorol yw hefyd, yw ti'n epell o dy swydd gyntaf ti yn Golley Slater? Ie, yn union. Literally. Bydde ti, Arwen, fi'n ofyn ti hwnna, bydde awyd ti symud lawr i Gaerdydd, ti'n meddwl, ar ôl treulio sy'n gwmd amser yma, really, I suppose, fi'n meddwl? Fi really ddim yn gwybod. Os mae'r cyfle'n dod fyny, falle fe wnau, ond fi yn licio cael y penderfyniad yna o, I guess, penderfynu pryd fi'n mynd mewn i'r hustle and bustle, os mae hynny'n neud synwyr. So, yn lle cael y penderfyniad o, ti'n gwybod be, fi eisiau bod rhywle fwy dawel heddi. Fi nawr yn gallu penderfynu, ti'n gwybod be, wythnos yma, na i fod yn y ddinas trwy'r wythnos i gyd yn y swyddfa. A mae fe'n ffain, ond wedyn fi ddim yn cael yr un hyblygrwydd o fynd, un wythnos fi eisiau bod yn y ddinas trwy'r wythnos, a wedyn wythnos arall fi fel, ti'n gwybod be, na i just cael y dywelwch, fi'n gallu agor ffenest fi a clywed yr adar tu fas a clywed y popeth. Clywed natur a just cael y penderfyniad na o pryd fi'n cael yr hustle and bustle yn lle angen penderfynu pryd fi'n cael y tawelwch. A dyna fe fydde di os o ti'n symud yn ganol Gaerdydd, ta beth. Mae hyblygrwydd yn gret o ran fel ni'n gallu gweithio nawr, yn dydi, na un peth da i ddod mas o Covid, really, ti'n mwyn? Yn union, fi'n gwbl gytuno, cos mae fe hefyd yn sicrhau bod fi ddim yn gwario gormod o amser yn ceisio teithio, neu gormod o arian yn byw rhywle agos at y swyddfa mwyn ei gwaith fi, a mae fe'n rhoi fwy o hyblygrwydd i fi gallu ffocysu fwy o amser ar y gwaith fi angen wneud. Wrth gwrs. A mae gen ti'r hyblygrwydd hefyd, achos ti'n gallu gyrru, yn dweud? Yn union, ie. Mae gallu gyrru yn bonus bach i bawb, really, yn dydi? Ie, mae fe. O gwrando, mae wedi bod yn hyfryd dalan, dy ti hynna? O, mae fe wedi bod yn really hyfryd i dalan, dych chi fyd. Ti wedi siario straeon efo ni, fydden ni byth yn gwybod amdano, achos o'n i bai bod ti wedi gweithio mewn gwleidyddiaeth neu rhywbeth, ti'n mo? Ie, yn union. A dolyg llawen i ti, Arwen? Nadolig llawen. Os gen ti blans neis dros dolyg? Yn bach tawel, falle? O, fi'n gobeithio. Mae wedi bod yn wythnosau reit brysur. Fi wedi cael lot o ddigwyddiadau yn San Steffan a lot o bethau gyda
gyda bobl eraill dros y fisoedd diwethaf. So fi'n meddwl bydd wythnosau tawel dros y Dolig yn mynd i bod yn reit neis. Gwmwys, wel, ti wedi cael blwyddyn prysur dros ben, so ti'n heiddi bach o hoi. O, diolch. Diolch yn fawr i ti, Arwen. Diolch i ti, Lisa. Ta-ra! Ta-ra!